Kui jooniseid on veebibrauseri vahendusel redigeeritud või neile lisatud ka kommentaare, siis neid jooniseid saab jällegi jagada teiste osapooltega, saadetakse link sellele failile, aga antud juhul me vaatame lihtsamat varianti. Me nimelt oleme ühelt poolt veebibrauseri vahendusel enda failiga midagi teinud ja seejärel vaatame, kuidas me saame nüüd seda sama faili avada juba installeeritud AutoCADi tarkvaraga. Ma teen brauseri akna väikeseks ja seejärel käivitan AutoCADi ja saan nüüd AutoCADis valida, kust kohast ma soovin seda faili avada. Antud juhul veel kord me räägime siis enda veebikontost ja pilvest faili avamisest. Võtan Open ja Drawing from the Cloud. Mäletatavasti viimane joonis, see täpsustav joonis, kandis nimetust Korter alakriips plaan. Kui ma klikin siin Open, siis ma näen, et see detailne joonis on saanud täpsustused. Ühelt poolt siis pilvekene ja teiselt poolt ka kommentaarid, mis puudutavad siis just nimelt veebibrauseris tehtud kommentaare, aga mis on siia integreeritud nüüd joonisele. Ja mitte otseselt AutoCADi objektiga, aga siis nii-öelda lisa kihina. Ma saan klikida Design Feed nupul, mis on jällegi leitav Autodesk 360 paanil. Ja ma näen kõiki neid kommentaare, mis on erinevad osapooled teinud. Saan klikida sellel kommentaaril ja seejärel joonise juures ma liigun sellele täpsustavale alale. Mul on võimalus nüüd teha see muudatus. Vajutan Escape klahvi, et tühistada see täpsustus ja klassikalisi AutoCADi töövahendeid kasutades ja nihutan seda seina veidi sisse poole, näiteks 0,5 meetrit. Ja seejärel ka parandan ülejäänud jooni, kasutades juba klassikalisi AutoCADi käske. Antud juhul on selleks siis trim käsk. Seejärel mõõdan ära ma selle ruumi pindala. Kuna mul ei ole siin kinnist perimeetrit, siis ma võin kasutada ka siin sarnaseid töövahendeid, mis ka veebibrauseri vahendusel, näiteks measure ja area. Antud juhul ma ka loon ajutiselt siia ühe ristküliku ja näen seejärel, et see pindala on 11,96, ehk siis tõepoolest ligikaudu 12 ruutmeetrit. Ma lisan nüüd täpsustava kommentaari ja jällegi fikseerin ala, mida ma redigeerisin, tõmmates vastava kasti enda joonisele ja seejärel ka kommentaari näidatud seina nihutatud vasakule 500 mm. Ja klikin ka post-nupul. Ma salvestan joonise ja salvestan selle siin antud juhul otse pilve, pilveteenusesse, save as ja drawing to the cloud. Ma jätan faili nime samaks, kuid mul on võimalus ka anda sellele teine nimetus. Klikin save ja seejärel yes, et üle kirjutada. Ja sulgen faili nüüd siin AutoCADi tarkvaras. Liigun taas jällegi enda veebiteenusesse brauseri vahendusel. Avan brauseri akna ja brauseri aknas ma teen jällegi veebilehele refresh, värskendan ja ma näen, mida uut on minu kontol kohe toimunud. Muuhulgas ma näen kollasel taustal, mida on viimati täpsustatud, täiendatud ja võin ka siit otse klikkida refresh list veel kord. Näiteks panen ma tähele, et uus versioon failist Korter plaan on üles laetud minu veebikontole. See võib olla üles laetud minu enda poolt, aga ka teiste osapoolte poolt. Lisaks sellele ma näen, et nüüd omab see fail juba kahte kommentaari. Ma võin seda faili nüüd siit avada ja seda jällegi veebibrauseri vahendusel. Klikin selle faili nimel ja seejärel näiteks siin paremas sektsioonis, kus on Actions, saan ma valida Edit Online in AutoCAD. Selleks, et sellele failile ligi pääseda, on mitmeid teisi võimalusi. Osal saan ma kasutada neid samu, mida eelnevalt juba näidatud. Näiteks kui ma lähen uuesti Autodesk 360 avalehele, siis ma võin ka siin taas liikuda jällegi Autodesk AutoCAD 360 keskkonda. AutoCAD 360 teenuses ma näen seejärel, mis on muutunud viimasest külastusest alates. Muuhulgas sektsioonis Recent Activity ma näen, et osapooled on lisanud uusi kommentaare. Antud hetkel olen see kommentaari lisaja küll mõlemal pool mina, nii veebibrauseri vahendusel kui ka AutoCADi lokaalses versioonis. Kuid täpselt analoogselt toimub see ka siis, kui me töötaksime erinevatest töökohtadest ja oleksimegi erinevad inimesed. Muuhulgas on mul võimalik siis see fail siit avada, kas näiteks kommentaari koha pealt või valida see sama fail siit ülevalt My Dashboard alt. Alati ma näen ka faili juures, millal on seda viimati uuendatud. Klikin Korter alakriips plaan ja avan selle jällegi veebibrauseri töövahenditega. Olles seda teinud, ma näen, et need tehtud muudatused kajastuvad ka minu veebikontol. Ma näen, et neid kommentaare on samamoodi lisandunud. Nende kommentaaridega on muulgas võimalik ka ette võtta veel lisa tegevusi. No näiteks, kui selle kommentaariga on tegeletud ja sellega ollakse nõus, siis on võimalik panna linnukene, riso. Neid kommentaare on võimalik ka kustutada, kuid teiselt poolt need kommentaarid justkui oleksid faili ajaloolise tähendusega. Nad kirjeldavad, mida selle failiga on viimati tehtud, mida on muudetud. Ja alati me näeme, et kommentaaridel on ka kella aeg ja kuu päev juures. Ja mõistagi siis ka kasutaja nimi, kes on selle teinud. Selliselt on võimalik koos töötada
ühelt poolt siis erinevate osapoolte vahel, kas nii, et mõlemad kasutavad veebibrauserit ja teostavad neid redigeerimisi, või siis nii, et üks kasutab lokaalset AutoCAD-i tarkvara, mis on siis installeeritud, nagu iga teinegi Windowsi tarkvara, tema enda arvutisse ja ta avab siis neid faile veebikontol ja samas ka uuendab sinna veebikontole. Järgnevates videotes me vaatame ka, kuidas keerukamaid jooniseid kuvatakse AutoCAD 360 keskkonnas.